Раҫҫей шайӗнче ҫулленех иртекен «Хӗрӳ чӗре» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Ку вӑл социаллӑ культура пуҫарӑвӗсен фончӗн ҫӗнӗ проекчӗ. Чӑваш Енри 11 ҫамрӑк каччӑна пурнӑҫри паттӑрлӑхшӑн «Хӗрӳ чӗре» паллӑпа чыслӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе Елизавета Зайцева корреспондент тӗл пулчӗ. Пушартан хӑрушӑраххи мӗн пур-ши? Пӗлтӗр Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Хӗрлӗ автан ташланипе пӗр кил хуҫалӑхӗ ҫунса кайма пуҫланӑ. Телее, шар куракан пулман. Пушар тухнӑ вырӑна ялти ҫамрӑксем вӑхӑтра чупса ҫитнӗ. Ҫунакан витерен выльӑх-чӗрлӗхе хӑтарнӑ. Вӗсенчен пӗр ҫамрӑкӗ Дима Акшаров. Дима Акшаров Шупашкарти машина тӑвакансен техникумӗнче пӗрремӗш курсра вӗренет. Пӗчӗкренех сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхпа та ҫирӗп, чунпа та пуян теҫҫӗ. Ялти халӑх тутлӑ ыйха путнӑ вӑхӑтра пӗр кил хуҫалӑхра пушар тухсан вӑл тӳрех юлташӗсемпе вут-ҫулӑма сӳнтерме чупнӑ. Пӗр юлташсемпе каҫпаларах уҫӑлма урама тухрӑмӑр. Киле кайиччен куртӑмӑр ҫулӑм тухнине. Чупса карӑмӑр та хӑрттӑрах, унта уже ҫунма тытӑннӑччӗ. Хӑртра ҫынсене чӗнсе унта пожарныйне звонить туса выльӑхӗсене кӑларса пулӑшрӑмӑр, шыв йӑтса сӳнтерме пулӑшрӑмӑр. Юлташсемпе, кӳршӗсемпе унта пожарнӑй машин киличчен пӗрремӗш пулӑшу парса ӗлкӗртӗмӗр. Дима хӑйне паттӑрла ӗҫ тунӑ тесе шутламасть. Инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ тет. Ҫамрӑк каччӑ вӗренӳре те малтисен ретӗнче, юлташӗсем хушшинче те хисепре. Эпир Димӑпа техникума килсен паллашнӑ. Вӑл мана лайӑх тус пулчӗ. Вӑл мана йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшать. Дима хӑйӗн паттӑрлӑхне кӑтартнӑшӑн, ҫавӑн пек конкурсра ҫӗнтернӗшӗн эпӗ савӑнатӑп. Хастар Димӑна паттӑр та хӑюллӑ ӗҫ тунӑшӑн хӗрӳ чӗре кӑкӑр паллипе ака уйӑхӗнче Мускавра савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.